Watwi jora ba watwi phaio. Hallelujah. Norok nugwi mano watwi. Aboni bagwino bebakno jorao jephru wngo, aphruno mwchango. Tabuk chwng jotono kwthang o swngcharo, phiyaba jora wngkha Jisuo kha kiphilnani. Tomono chwng tabuk kha kiphilya hwnkhe, Khristo-o chwng sokpaiya hwnkhe, molbrumni langma chini bagwi je Kaitor arrange khlaimani, abono man glak. Jora tongsani yapri sedi, Jisu Khristono bwkha bai poito khlai, bukhuk bai Subrai hwnwi gosiwi nini langmani malik khlai di. Mwthangjakmungni bagwi lama twngsano abo Jisu Khristo. Kaham wngnani bagwi lama twngsano Jisu Khristo. Kubui kaisano abo Jisu Khristo. Lama tabuk bo simino. Aboni bagwino khapang takhuk tei bukhuk song. Swngcharo kwbangma samung humung chwng khlai laio tei pailaiya, belai kaham, phiyaba mwthangjakmani bagwi nwng tamo khlai kha tabuk sak jora? Swngcharo rang ri ajina bagwi tei kwbangma celebrity hai khe ba position ni bagwi kwbangma kaphra kha, mwthangjaknani bagwi nwng tamo khlai kha? Mwthangjaknani bagwi lama twngsano abo Jisu Khristo se. Nini bagwi bo bujak kha, butharjak kha, bahan swkakjak kha, thwi saklai kha. Abo bai nini ani sumsok nakarjak kha tei kaham position o chwng man kha. Phaidi, Jisu Khristoni yachakma bai a kaham position o yachagwi soi Kaitor nukhungni borok wngwi mwthangjakmungno yachak phaisidi. Molbrumni bagwi a langma bijabo nini mungno swi paisidi tei belai tongthogwi satisfy hai khe ba khakchangmung gwnang, a soi satisfaction gwnang langma abono yachak phaisidi. Hallelujah. Swngchar je khlai tongo belai kaham. Phiyaba mwthangjaknani bagwi lama twngsano abo Jisu Khristo se. Jora magwnang ta khlaisidi. Tomung nwng khna kha Jisuni kokno, kwthang kokno yapri sesidi. Tei nini bukhuk bai khe Subrai hwnwi gosi phaisidi bwkha bai poito khlaimani bai. Tei bono nini langmani malik khlaiwi belai kwplai khe tongsidi nwng o swngcharo. O swngchar mesenjak se Jisu Khristo bai. Tabuk mesenjak swngcharo tongwi tei tam mesenjak sidi. Soi kwplai Jisu phai kwplai wngwi tong phaisidi. Amen.